Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja bicíbbar 14 tarík, 2 mac, 2019, añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóboror surhí. Militari de Nasaka miliyóre Rohingya fara ókkolore gerwal diyóre gorér saik. Bormar hókumotor zimmadar ókkole Rohingya ókkolottú loór thiañ gunári. Arkanor mazé hókumotor hefazoti entezam notónor zoriya farar zimmadar zon háiye mara. ASEAN e Rohingya refujire modot goríbou hoiyé dé híyan Singapuror palimentor membar ezzonor boyan. Hóboror húlasa. Arkanor mazé Bormar militari hom abadi Rohingya ókkolore dhái dhái mari félaiyóre, ar dhái dhái maiyafuain edde biçaindóre zulum ottásar goríyóre, ar becá becí Rohingyar gór ókkol oin loiyóre furai di félaiyóre, gura gura fuain ókkol oinot mela mariyóre, ar lak lak Rohingya ókkolore decótti niyalai diyóre, koum hótom karwai, jenosaid gorí baade Rohingya ókkolore refuji zindigir mazé foóñsai diyé. Ar ehón Arkanor bútore baki asé dé Rohingya híinoré yó dhoilla bodhoilla zulum ókkol edde saik ókkol gorát asé. Mondu Town Ithiliya fara hoó dé híyanor mazé 3 mailor Nasakar gáñçitti Nasaka ókkol edde Wetali militarir gáñçitti militari ókkol miliyóre 100 or uore militari de Nasaka ókkol farar mazé góli farare girgol diyóre, fara zimmadar ókkolore dhahaiyóre, farattí Rohingya ókkol ekzon noeri burá hoicca maiyafuain gurafuain beggúnore farar fúañr mazé bua gorai eriyóre Indo Susaran saik goijjé dé híyan farattí manúic ekzone hóboror mazé hoiyé. Ar kessú Nasaka de militari miliyóre fara zimmadar ókkolottí ekzon ekzon loiyóre dhái badi badi Rohingya ókkolor háli gór ókkolor mazé zai zai sáhan hár gorí cek goijjé dé híyano hóboror mazé hoiyé. Ithiliya fara Rohingya híinottí kanunor hélaf honókkada cis nofaileyó Nasaka de militari híinolla duñjar hánare fara zimmadar ókkolottí entezam gorí diya foijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Nasaka de militari dhái híba dinor 3:30 baze foijjonto accíl. Híya baade farattí nili giyói en hoiyóre farattí manúic ekzone hóboror mazé hoiyé. Héndilla Februari 10 tarikor mazé Mondor uttore Myo Town fara hoó dé híyanor mazé militari de Nasaka miliyóre 2 din foijjonto cek goijjé hén hoiyóre yó hóborot hoiyé. Arkanor mazé Bormar hókumotor zimmadar ókkole Rohingya ókkolottí hámica zulum goradde thiañ gunári luwat asé. Butidong Piain Town fara hoó dé híyanot Rohingya tin zone nizor furan górore hóngoredde hé tunor mazé Purunchom farar hókumotor zimmadar ókkolor hañsé hóbor doiya Muhammad Saleh, bafor nam Sultan, híbaye townor zimmadaror ofisor lekáfora goré dé muncí di zonor hañsé hóbor diyé. Lekáfora goré dé muncí tin zone gór bañdedde Rohingya hé tin zonoré dhahaiyóre dhoilla bodhoilla dómki ókkol diyé, ekzonottí 50,000 50,000 thiañ gunári loiyé. Thiañ gunári foijjé dé Rohingya híin óiye dé Abu Toyub, bafor nam Abul Hair, Shofiulla, bafor nam Dil Muhammod edde Muhammad Sultan buli hoiyóre farattí manúic ekzone hóboror mazé hoiyé. Arkanor mazé Bormar militari de Arkan Armir dormiyanor mazé lorai ókkol ódde híyanolla decór bútore hefazoti entezam notónor zoriya Februarir 12 tarikor din raitta Mimpia townor Cóukou fara hoó dé híyanor mazé fara zimmadar edde ar uggúa manúic loiyóre fara zimmadaror góror bútore boiyóre hotá hoódde hé tunor mazé mukór mazé hoor baraiyóre osinna manúic di zon góror bútore góliyóre fara zimmadarore 4 fut foijjonto guli mariyóre ódot mari félaiyé. Guli maijjé dé manúic híinore fara zimmadaror zérfuaye dekíleyó mukór mazé hoor beraiyé accíl dé híyanolla foriso gorí nofaré. Ar binná 11 baze fulic ókkol aiyóre fara zimmadaror lacoré saik goríyoré guli maijjé dé hosúr bon híinoré tuar buli hoiyóre insani modot goré dé zimmadar zon U Thein Htwing e hóboror mazé hoiyé. Mara háiye dé fara zimmadar U Maung Cho hoó dé íba honó parti loiyóre alagala notáileyó híbattí códori dé alcác accíl ar thiañ fuicá bicí accíl dé híyanolla mara háiye hén hoiyóre farailla ókkole antas gorér. Giyó dé macór Januarir 22 tarikor mazé yó farailla ekzonoré foriso sára manúic di zone aiyóre guli mari giyégoi dé híbar hosúr bonoré yó aij foijjonto tuai nofa. Ar ehón héndilla mamela ar ekkán ói giyégoi buli hoiyóre farailla ókkole ocántir sáte hóboror mazé hoiyé. Arkanor mazé hom abadi koum Rohingya ókkolor uore Bormar militariye zulum gorónor zoriya Bangladecót aigiyé goi de aijja 18 mac foijjonto ónor baade yó ehón foijjonto Rohingyar mamlar halot honókkan ói nuaiyé de híyanolla Arkanor bútotti Bormar hókumote Rohingya ókkolore niyalai diyé de hítarattí Rohingya refuji wapes no zaibar age ASEAN-ottí Rohingyatti biccác lage de héddur hefazoti entezam gorí diya foribó hén hoiyóre Singapuror Foreign Minister Vivian Balakrishnane buidbare parliamentor zobonor máze hoiyé dé hían hóboror máze leikké. Ar ASEAN e refuji ókkolor hálotor uore diyan diyóre, hítarar elómot de gaa torbiyotor hálotore diyan diyóre modot goille Rohingya ókkolore wafes di faribár rasta asé buli hoiyóre Balakrishnan e parliamentor máze hoiyé. Ar Rohingyar asóli mosola óiye dé decóitta bononor hók ziyán asé hían ói baade. Mosola hían bicí kothín héen hoiyóre Dhoktor Balakrishnan e nominate óiye dé Prime Minister Anthea Hogg ore juab diyé. Decóitta mani lonor mosola asé dé hían ASEAN ókkole fáisala gorí nofaribó. Ar híanor babote mocuwara nogorón sa. Ar mamela hían óiye dé Bormar decór bútoror mamela, hían Bormar hókumote rasta tuwai faribó héen hoiyóre Dhoktor Balakrishnan e hoiyé. Ar Arkanor bútottú nili aigiyói dé 3.5 lakor uore Rohingya híinor hálot hóraf ói aiccé. Okthobor 2018 máze Bormar hókumot loiyóre Bangladecór hókumot loiyóre Rohingya refujire wafes loizaibólla razinama habos goijjíl dé híba motafek United Nation edde ar oinno modot goré dé tonzim ókkolottú Rohingya ókkololla hefazoti entezam no accíl dé híanolla Rohingya ókkolore wafes loizaibár toiyari ói no fare héen hoiyóre yó hoiyé. Ammotto 2018 Novemboror máze Rohingyare wafes loizaibólla toiyari goijjíl dé híba yó báñgi giyé goi héen hoiyóre hoiyé. Giyói dé Januarir máze yó ASEAN or foreign minister meeting híbar máze uorotokkar membar ókkolor dormiyanor máze Arkanor mosola loiyóre mocuwara óiye buli hoiyóre Dhoktor Balakrishnan e hoiyé. Guzori giyé goi dé mamela híin beggúnore saiyóre ASEAN ottú Rohingya ókkolore modot goríyore Bormar hókumotore zur diya foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Asia Center ottú Arkanor mosola loiyóre tonzim uggúa baindé dé híanore welcome gorón buli hoiyóre yó hoiyé. Rohingya ókkol Arkanor bútore hefazotor sáte tái faribólla tazarat goríyore ASEAN ottú modot gora foribó héen hoiyóre yó hoiyé. Ehón tonzim híbare Arkanor bútore Bormar military loiyóre Arkan Armyr dormiyanor máze lorai ókkol ódde híanolla tíya gorí raikké héen hoiyóre hóbor fa giyé. Ar Rohingya ókkol tarár decór máze tará wafes zaiyóre tarár zindigi tará wafes banaibár hían zoruri óiye. Mottor Rohingya ókkolottú hefazoti entezam zoruri óiye buli hoiyóre yó Dhoktor Balakrishnan e parliamentor máze hoiyé. Giyé goi dé 2 mac age duni decór zimmadar Sheikh Hasina de Daw Aung San Suu Kyi loiyóre dola óiyom dé hétunor máze hítara dunu dece Rohingya ókkolore wafes dibolla de gosíl óibolla toiyari gorér héen hoiyóre Dhoktor Balakrishnan e hóbor gua ókkolore hoiyé. Aijjar hóbor óiye dé eddúr, añárar hóbor gín saiyé dé híanolla bicí bicí cúkuriya. Añárar hóbor gín aró saitó mone hoilé añárar YouTube channel ore subscribe goró, bell icon ore sibo, ar bicí bicí share goró, like goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.